Good morning, moi ase Mamla. Etiya sabo Hornbill TV Roundup News. Indian sorkar pra aji April 12 te Russia laga COVID vaccine Sputnik V approve kuri dishe. Etu milai kena etiya India pra tinta vaccines, Covishield, Covaxin aro Sputnik approve kuri dishe. Doctor Reddy laga Laboratories Hyderabad based pharmaceutical company pra ja hafta sorkar ke Sputnik V India te cholabole approval mangishe. Russian Direct Investment Fund aro Doctor Reddy laga company partner kuri kena ja sal September te Sputnik V dawar to clinical trials kurishe. Sputnik V laga website hisab te etu laga dawai tu 91.6% effective ase aro UAE, India, Venezuela aro Belarus te phase 3 clinical trials te jai ase. PTI laga report hisab te Doctor Reddy laga RDIF pra Virco Biotech Private Limited logote partner kuri kena hodai sal Sputnik V 200 million doses India karne banabole ase. Doctor Reddy pra Stelis Biopharma Private Limited aro Panacea Biotech khan logote bi April te partner kuri loishe aro ek sal te 200 million aro 100 million doses banabole khota koishe. Sputnik V to bishi dam nohoi aro +2 to +8 point degree Celsius temperature te rakhibole paria laga dawai ase koishe. Chhattisgarh aru Bihar la Operation Pahar te security forces la cadres te morai dia pra Communist Party of India la Eastern Regional Bureau pra Bharat Bandh to 26 April te thakibo koishe aru manu khan ke etu support kuribo appeal kurishe. Chhattisgarh aru Bihar la Operation Pahar te security forces la cadres ke morai dia pra Communist Party of India la Eastern Regional Bureau pra Bharat Bandh to 26 April te thakibo koishe aru manu khan ke etu support kuribo appeal kurishe. ERB la spokesperson pra koishe bandh organization khan logo bandh kuribole reason details tu ase. Chhattisgarh to gun battle hua piche te Union Minister Amit Shah la statement issue kuria te uthia la ase. Sanket pra Operation Pahar to center la plan ase, RSS supporters khan ke blame kuri ase aru center sorkar pra common manu khan ke war like situation te target kurina push kuri ase. Hoile bi tai khan la plan tu success nohobo koina koishe. Myanmar laga detained sorkar leader Aung San Suu Kyi pra video link te tai laga charges military junta khan pra lagai kena thaka hearing te aha homoi te court ke tai laga lawyers khan ke log pabo diwole mangishe. Bishi sal military rule pra dukh pai kena ahia court te appear kuria homoi te tai laga supporters khan pra itu hafta traditional New Year holiday te February 1 laga coup oppose kuribi koi kena manu ke janaishe. Suu Kyi ke security officials khan laga osor para khali video link para tai laga lawyers khan ke khota kobo pare aro tai Myanmar te military khan para power loi la piche te bishi jamela hoi kena manu bishi ke morai dia bi jane na nai najane koishe. Tai laga lawyer ekta para koishe Suu Kyi to healthy hi dikhi ase. Tai laga next hearing to April 26 din te ase. Suu Kyi para illegally two-way radio rakha, coronavirus protocols bhanga aro ruling military council laga para bribery karne tai laga opor te charges lagai kena ase. Afghanistan te 24 hours clashes aro terror attacks pra 65 manu murishe koi kena Independent War Monitoring Group pra koishe. Independent War Monitoring Group pra tai khan laga Twitter account te likhishe, tai khan laga team pra Afghanistan te 24 hours te 65 manu muria document kurishe. Itu te six civilians, 12 Afghan National Defense and Security Forces aro 47 Taliban militants, Reduction in Violence Group. Tai khan koishe last 24 hours te 35 manu, 18 Taliban militants, 12 security forces aro five civilians ke jokhom hoi report hoishe. Itu moria aro jokhom hua khan tu conflict torn country laga 34 province te 12 security incidents para ase koishe. India te COVID-19 la cases bishi uthi thaka te Supreme Court te bi bishi bia pra infect hoishe. 50% nishina staffs khan ke COVID-19 positive paishe koina janai dishe. India te COVID-19 laga cases bishi uthi thakia te Supreme Court te bi bishi bia pra infect hoishe. Staff khan ke COVID-19 test kura te 50% nishina staffs khan ke positive paishe koina janai dishe. Supreme Court laga entire premise te court room khan tu sanitize kurishe koi kena koishe. Ja hafta pra India te COVID-19 laga cases tu 10 lakhs laga opor te register hoi ase. Judges khan sob tu nijor laga ghor pra kam tu kuribole koishe aro bench assemble tu video links khan para kuribo. Staffs khan la majo te positive cases ula pra family members khan ke bi alarm level te rakhishe. Staffs sob ke quarantine kuribole koishe aro assemble bench laga schedule tu 1 ghanta pra postpone kuri dishe. Covid vaccine sob manu ke diwole demand kuri kena Congress party pra #SpeakUp4 koi kena social media te campaign launch kuria te party leader Rahul Gandhi pra koise, sob manu safe thakiwole right ase, etu karne country te sob manu ke vaccine diwole lage koise. Congress leader Rahul Gandhi para tai laga official Twitter account te likhishe, country tu Covid vaccine lage aro utu karne sob manu ke utu mangibole janaishe. Tai koishe sob manu safe thakibole right ase. Congress para Speak Up for Vaccines for All campaign ekta social media te jai ase aro manu khan ke utu bimar para dur thakibole aro Covid vaccine laga opor te awareness di ase. Vaccine bishi thaka opor te central sorkar para pandemic control kuribole napare koi kena Congress campaign para alleged kurishe. Tai khan koishe olop din age te states bishi te vaccines nathakishe hoile bi India tu vaccine export kuri thaka criticize kurishe. Gujarat High Court pra Monday din te koishe, Takulu aro bosti choto nishina khan te RT-PCR testing center nai koishe. Gujarat High Court pra Monday din te koishe, Takulu aro bosti chotu nishina khan te RT-PCR testing center nai. Chief Justice koishe, common man khan report pabole do 4 din 5 din lage, hoile bi officers khan do RT-PCR do within hours hi pai jai. Tai hudishe, 27,000 remdesivir injection do Gujarat te pai, hoile bi kiman nachulai koina hudishe. Tai aru hudishe injections to kile COVID-19 laga hospital te hi napai. Chief Justice pra bi suggestions dishe COVID-19 cases to control kuribole. Tai koishe weddings te do khali 50 manu hi attend kuribole paribo. Housing societies te booth manu laga health check kuribole aru religious centers laga modot loi kena COVID care center aru isolation facility banabole lagibo. Gujarat High Court pra koishe government laga policy pra do satisfied nohoi aru correction kuribole lage, kintu manu khan itu pandemic karne modot kuribole paribo. Court pra koishe sorkar pra ki actions loishe itu sabole April 15 te aru log pabo. Advocate General Kamal Trivedi pra koishe lockdown do solution nohoi, itu karne tai do self lockdown suggest kuria koishe. Angami Catholic Youth Organization pra convention ekta Chiephobozou Town, Kohima pra April 8 pra 10 tak loishe. Itu convention laga main motive to youths khan ke eki logote ahi kena spiritually uplift kuribole nimite ase koishe. Itu event to 3 saal piche te loi kena ACY executive pra janai dishe. Convention te Angami laga 59 bosti pra ahi kena attend kurishe. Event te youths khan ke spiritually ekla nohoi kena alag alag sports bi khilishe region hisab te. Indo-Naga political issue te logical solution anibole nimite NSCN-K President General Retired Niki Sumi pra Naga manu sob eki logote mili kena thakibole janaishe. Sumi koishe tai ceasefire te ahishe hoilebi India sorkar pra tinta organizations ke ekta table te matia piche te hi tai negotiation table te ahibo koishe. NSCN-K President General Retired Niki Sumi ja kali April 11 te Zunheboto visit kurishe aro Sumi Baptist Church Zunheboto aro Zunheboto Town Sumi Baptist Church services attend kurishe. Church te manu khan ke kotha koa homoi te Sumi koishe, tai khan tu Nagaland for Christ aro Naga manu laga rights karne kam kuri ase koi kena tai laga members khan ke janai thakia koishe. Tai ceasefire do ahi jai laga kotha koa homoi te koishe, tai negotiation table te ahi bole laga to tai laga bhabna nohoi, hoile bi Naga civil organizations khan para tai ke request kuria nimite aishe. Sumi aro koishe tai ceasefire te ahishe hoile bi Indo-Naga political issue settle kuribole. India sorkar para tinta organizations ke ekta table te matia piche te hi tai negotiation table te ahibo koishe. NSCN-K president koishe, Naga manu khan tu spiritually bishi takat ase aro age jai ase hoile bi tribe aro class laga naam loi kena namili thakishe koile logical solution napabo koishe. Etu nimite tai Naga manu sob ke ekta kuri kena eke logote mili kena thakibole janaishe. Sumi tai girja ja to pratna aro ashirwad lobole jaishe. Maharashtra te COVID-19 cases bishi uthia karne state sorkar para state board exams classes 10 aro 12 karne postpone kuri dishe. Maharashtra te COVID-19 cases bishi uthia karne state sorkar para state board exams classes 10 aro 12 karne postpone kuri dishe. Etia to class 10 exams to June aro class 12 laga to May end te thakibo koina State Education Minister Varsha Gaikwad para janai dishe. Tai aro koishe exact dates to situation laga hisab te announce kuribo. kintu administration monitor kuri ase. Gaikwad koishe state sorkar tu Central Board of Secondary Education, Indian Certificate of Secondary Education, Baccalaureate aro Cambridge boards khan ke exam dates tu reconsider kuribi koina likhibo koishe. Class 10 aro class 12 CBSE board exams tu May 4 para June 10 tok thakibole ase aro results tu July 15 te declare kuribo koishe. Kunba leaders Congress leader Priyanka Gandhi milai kina CBSE laga decision board exams lobole karne criticize kurishe. Maharashtra laga Jalgaon district te police khan para ekta mattress buna laga factory dhurishe. Tai khan mattress buna de cotton hoi kena discarded mask khan cholai karne. Police station de Maharashtra Mattress Center de cotton nohoi kena used face mask khan para mattress bunai ase koi kena inform kurishe. Officials khan para MIDC Kusumba village te visit kuria homoi used mask para stuff hoi kena thakia mattress khan dhurishe koishe Additional Superintendent of Police Chandrakant Kawali para. Etu karne factory owner Amjad Ahmed Mansuri opor case register kuri kena ase koishe. Police khan para etu dhuri lua sat used mask pile kuri kena thakia khan julai dishe koishe prescribed norms hisab te. Union Health Ministry para koishe ki India the fastest country hoishe dunia te COVID-19 laga vaccines 100 million doses administered kuri kena. India tu nutun leaflets add kuria continue kuri ase dunia laga largest aro fastest COVID-19 vaccination drive administer kura te. Etu 100 million doses of vaccine tu 85 days te achieve kurishe, including USA aro China te. Last 24 hours te 35 lakh doses administer kurina, nation tu aji nearly 10.16 crore COVID-19 vaccine doses administer kurina ase. Ministry laga hisab, atta states, Maharashtra, Rajasthan, Gujarat, Uttar Pradesh, West Bengal, Karnataka, Madhya Pradesh aro Kerala tu country laga total doses te 60.62% di kena ase. India para vaccination program January para start kurishe, hoilebi 90 million shots hi dibole parina ase 1.3 billion manu te. India tu etia third phase of vaccination te ja ase, kuntu 45 years and above khan eligible ase COVID-19 vaccine tu maribole. COVID-19 laga cases bishi uthi thaka para remdesivir laga demand bi increase hoi ase. Etu para Sunday din center para koishe antiviral injection la export aro active pharmaceutical ingredients tu ban kuri dishe, situation bhal noa thaka karne. COVID-19 la cases bishi uthi thaka para remdesivir la demand bi increase hoi ase. Etu para Sunday din center para koishe antiviral injection la export aro active pharmaceutical ingredients tu ban kuri dishe, situation bhal noa thaka karne. Enika hoina Union Health Minister para koishe drug tu easy para access kuribole ensure kurishe. Kuntu coronavirus treatment kura homoi te use kure aro domestic remdesivir manufacturers kuria khan ke advice kurishe tai khan la website te stockist aro distributors khan la details tu display kuribole. Drug inspectors aro alag officers khan ke stocks tu verify kuribole, malpractices check kuribole aro black marketing aro hoarding crop ke alag effective action lobole direct kurishe. Nijor states aro union territory la drug inspectors logo state health secretaries khan para review kuribo. Amazon India khan tu Sunday din te tai khan laga nutun program Myntra Connect announce kurishe. Etu program tu startups aro emerging brands khan ke modot kuribo koishe. Amazon India khan tu Sunday din te tai khan laga nutun program Myntra Connect announce kurishe. Etu program tu startups aro emerging brands khan ke modot kuribo koishe. Amazon Myntra Connect program tu startups aro emerging brand owner khan ke growth hobo dibo aro tai khan ke Amazon Launchpad te enroll kuri dishe. Amazon Launchpad tu startup khan laga product Amazon laga customers khan ke dikhai kena aro kinibole di ase. Amazon khan para koa tu educational institutions laga mentor, Firetti Ventures, Fireside Ventures, DSG Consumer Partners aro Elevation Capital khan bi sign up kuri loishe aro tai khan tu Indian startups khan ke grow hobo dibo karne contribute kuri ase koishe. Country te COVID-19 laga cases bishi uthi thaka para aro bishi spread nohobole Civil Aviation Authority of Bangladesh para ek hafta karne international flights khan suspend kuri dishe. Etu tu April 14 para April 28 tak hobo. April 14 para April 20 tak international flights khan suspend kuri dishe Civil Aviation Authority of Bangladesh para ek hafta karne. Kile mane country te COVID-19 laga cases bishi uthi thaka para aro bishi spread nahobole. Chartered flights, cargo flight aro special flight kute foreign nationals aro alag countries laga high commissioners khan ke bukhe etu khan la movement tu eku restriction tu impose kuria nai koina CAAP laga chairman Air Vice Marshal M Mafidur Rahman pra koishe. Jakali Sunday din te 24 hours pra 78 manu nishina moria register kurishe. Etu pra country laga total death record tu 9739 hoishe. April 1st te file kuria tu CAAP laga officers pra 4 din hotel quarantine mandatory banaishe. Kun khan India, Singapore, Malaysia, China, Oman aro UAE pra Bangladesh te ahile etu bi nijor pra expenses tu kuribole. Khali emergency service tu khula thakibo etu hard lockdown homoi te. Haryana laga sorkar khan pra e-commerce major Flipkart khan ke 114 acres mati allotment di kena ase. Etu tu e-commerce major khan ke Asia laga largest fulfillment center set up kuri dibo karne allot kuri kena ase. Official statement hisab te Haryana laga sorkar khan pra e-commerce major Flipkart khan ke 140 acres mati allotment di kena ase. Etu te e-commerce major khan ke Asia laga largest fulfillment center set up kuribo dibo karne allot kuri kena ase. Tai khan tu Gurugram district Patli, Hajipur te 3 million square area covered kuri kena ase. Etu mati tu Haryana State Industrial and Infrastructure Development Corporation Limited khan laga ase aro tai khan tu acre te rupees 3.22 crore para bikri kuribole ase. Statement hisab te sale agreement tu chairmanship of Chief Minister Manohar Lal Khattar laga niche para Haryana Enterprise Promotion Board khan logo meeting kuri kena grant kurishe. Etu meeting te Deputy Chief Minister Dushyant Chautala aro Education Minister Kanwar Pal bi present thakishe. Company khan pra plan kura tu tai khan tu NCR region te logistics campus banabo koishe aro 140 acres area cover kuri kene North India laga demand tu cater kuribo aro company khan pra koa tu 6000 direct aro 12,000 indirect jobs create kuri dibo koishe. HSBC aro Asian Development Bank khan pra koa tu tai khan toh milai kena Asia laga supply chain aro COVID-19 vaccine manufacturing boost kura te $300 million finance kuri dibo koishe. HSBC aro Asian Development Bank khan pra Friday din te koa toh tai khan toh milai kena Asia laga supply chain aro COVID-19 vaccine manufacturing boost kura te $300 million finance kuri dibo koishe. Etu initiative toh bank khan pra ja sal July mohina te risk sharing scheme bana laga ase. HSBC khan pra koa toh tai khan toh ADB laga sovereign level credit ratings te biswas ase, etu karne tai khan toh aram pra companies khan ke lend kuribo pari ase koishe. HSBC laga Global Head of Financial Institutions Surat Sengupta pra koa toh, ita toh bahar te vaccine laga demand toh bishi ahi ase, etu karne vaccine makers khan toh supply aro distribution networks toh form kuribo lage aro enika hobo karne financing toh bishi lagi ase. Tai pra koa toh lenders khan toh trade loans aro invoice financing pra funds toh offer kuribo koishe. Indian Foreign Secretary pra March mohina te koa toh United States, India, Australia aro Japan laga lenders khan toh financing kuribole agree kurishe aro tai khan toh 2022 last te 1 billion coronavirus vaccine Asia te phatabo koishe. The Roundup News, Hornbill TV.